Rattavaraste taltsutamiseks on loodud igasuguseid vahendeid. Rattalukke, kette ja isegi signalisatsioone. Kuid nüüd on Eesti ettevõtjad tulnud välja täiesti uudse lahendusega. Nad kannavad rattaraamidele titaanist valmistatud silmale pea nähtamatuid märke, mille abil on võimalik ratast tuvastada. Nanoid sisaldab nii-öelda kahte poolt. Tehniline pool ehk see mikromärgistus ja samas siis ka IT-lahendus ehk register. Sadu titaanist mikromärgistusi kantakse rattaraamil erinevatele kohtadele. Kus juures märkide asukohta ei öelda ka ratta omanikule. Ratta omanik tänu nanoideele on väga lihtsasti tuvastatav ja teistpidi tänu sellele vargal on ratast suhteliselt raske müüa, kuna seaduslik omanik on nii-öelda teada. Tegelikult algne nii-öelda idee tekis küll üldse moto poole pealt motorataste märgistamisel, aga kuna Eestis probleem number üks kindlasti on pigem jalgrattas, siis saime suhteliselt kiiresti aru, et see vajab nagu lahendamist. Kuna paljud rattad on küll jõudnud politseini, kuid ratta omaniku ei ole suudetud tuvastada, on Nano ID panustanud ka koostööle korrakaitsjatega. Politseil, kui me räägime jalgratastest antud hetkel märgistamises, siis igasugune nii-öelda eri märgistamine jalgratta puhul on igati teretulnud politsei jaoks tuvastamaks siis nii-öelda jalgratted, mis me tihti peale ära võtame kahtlastelt isikutelt, kas nad on varast või ole, et välja selgitame siis omaniku, on igati positiivne. Täna politsei lähtub kindlasti jalgratta raaminumbrist, need on politsei nii-öelda politseiandmebaasis kirjas, ning kui mingitel põhjustel jalgrattal puudub raaminumber, vastav märgistus, siis kindlasti on väga suur kasu erinevatest eri märgistustest. Hetkel, kui me näeme vastavat märgistust, siis politseil on teadlikkus, et on olemas register vastav ja on võimalik kontrollida läbi siis internetiportaali. Rattaid märgistavad koolitatud edasimüüjad ja ühe ratta märgistamine maksab 30 eurot.